mis kuust. Ui! Ja saati juhi kätte läks. Tšau! Käes on esmaspäev ja hängin vanalinnas. Oh, sa vanapäev! Igatahes! Kes sa saab aru, kus ma olen? Kes te vaatate YouTube'i hästi palju, siis saate äkki aru, kuhu ma suundun praegu. Tšau! Ma jõudsin kohale nüüd siia. Nii, siin on üks tuttav nägu kindlasti. Tšau! Hello! See on see... Ja... Kuule, ma vaatasin vahepeal, seal oli ju see, et see on selle... Ote. On. Kogu aeg on. Aga sul oli vahepeal ju see G7 on või? Ei, sellega ma teen siis, kui ma istun kodus ja üksin rahulikult filmin. Aga issand, kui valge siin on. Kui ma ringi käin täna peal, siis ma ei julge käia selle aja teisega. Mulle meeldib sellega, sest et seda ma saan niimoodi, et keegi saa aru, ma teen. Aga... Kus me lähed, ka niimoodi, siis teed, oota. Näed, see on mõnus. See on hea. Sellega sa nagu näed alati natukene veider välja, et siis ei ole nagu hullu, kui sa kole oled, vaata. Aga ma istan nüüd siia maha ja midagi hakkab toimuma ja mul pole arnaimugi, mis asi. Et ma võin vist öelda, et ma kardan täiega. Just. Aga... Ma ütles või ka kuidas kohas, nii mis on pead jah. Aga huvitav, et nagu paneks mingile pihipingile praegu. Ma ise ka näen, kui ma välja näen, või? Ei. Täitsa pehkis. See on sama hea, kui sa oled telekasse ju tegema mingit saadet, siis sa ole otsakent kunagi mõnes... See on täpselt samamoodi, ütled, nii, kuhu kaamerasse vaatan, siin on üks seal. See on see, no nii, mis on minu... Et siin saab üks oma head nurka panna, ei saa, seal ütleme sulle niimoodi ette, kuidas sa oled ja... Ärge palun mu lõualotti filmida. No nii, käidud ja filmitud ja tehtud. Ja seda, mis seal toimus, näete te varsti Eesti YouTuberite siis YouTube'i kanalilt. Ma ei hakka teile ette midagi ütlema. Aga ma arvan, et see on midagi väga ägedat, mis seal tuleb. Hommik, käes on siis järgmine päev, teisi päev. Hetkel ma ootan siin teie ääres Kristiinat, sest et ta tuleb rongi pealt. Inimesed rongi pealt tulevad. Kas ma Kristiinat kõnen kuskilt? Kus sa tuled mul nüüd siis? Pidid ju jooksu sammul tulema, Kristiina. Kus sa oled? Tuleb. Ma näen. Jookseb. Ilus õht on käes, Joosep tuli tagasi Tallinnasse, näeme üksteist tuleb ikka jälle. Ta ei olegi vist olnud nendes vlogides siin päris mitu nädalat. Ja nüüd me tulime villisse sööma. Ma ei tea, mis ta nimi, päästke villi. Ja proovime seda fish and chipsa siin siis esimest korda. Võt, nii et ädisu. Kõhud on täis. Mulle väga meeldis see villi juustuburger. Kuidas sulle meeldis? Ma ei saanud villi juustuburgid, siis meile sõid kere. Aga sa sõid fish and chips. Vägevad olid kalal, eks siin on natuke rohkem soola. Või midagi. Aga tegelikult, minust oli päris hea. Ja meeme siia üles ja nüüd kahekesi. Aga siin on väga mõnus istuda. Ainus asja on nüüd see, et päike kadus ära, et vaikselt hakkab siin nagu jahedaks minema. Aga siiamaani oli väga mõnus. Võt nii. Ma ei teagi, mida rohkem rääkida on. Mis me räägime ju seda? Aga kala oli hea lihtsalt. See on jõuk jõuk. Kala oli tegelikult hea. Lihtsalt, no natukene soola. Alt oleks saanud võibolla. Aga ikka vingub iga asja üle, mis võimalik on. Jah. Ilus ilm on nii mõnus. Ja me tulime, võtsime siit kahest kokapoisist lõunad kaasa. Ja siis istume siia kuhugi õue maha ja hakkame mõnusalt lõunad pidama, sest et seda ilma lihtsalt ei saa nagu toas veeta. Aga korralik aga. Nii mõnus! Suvi! Läheme mängu meile. Aga see on ei su forgi taga täpselt ju. Aga see ongi forgi oma ju. Jaa. Okei, ärme lähe. Istume siia muru peale maha ja vaatame, et junni peale ei istu ainult nagu. Mis mossitad? Vähemalt sain naeratama. Joosep pidi mulle praegu modelli mängima, sellepärast siin ilusti kenasti selle ülikonna kongi. Aga... Jah! Tahtsingi... Oi! Tahtsingi teda naarma ajada. Issand, kui ilus uks tutt mul siit lisi. Okei, see oligi teha praegu kõik, mis ma öelda tahtsin, nii et... Ma ei teagi, mida öelda. Ma olen täna väga endast väljas. Kuigi noh, tegelikult... Ma ei ole mina ise, jah. Sest teatud asjad ajasid mind täna endast välja ja siis ma olin koosolekul kauem ja siis ma läksin nii näljaseks ja siis see ajas mind vihaseks nagu. Aga nüüd... Tühi kõht ajabki vihaseks. Jaa, tühi kõht ajab täiega vihaseks. Aga nüüd on õnneks kõht täis ja saab tagasi tööle minna natuke asjalik olla. Ja nagu eile oli mega ilus suvepäev ja näete, mis täna toimub. Ihma varjud, värgid, särgid nagu väga hull. Aga
Tahatko midagi paar sõna öelda või? Mul ei ole mitte midagi öelda. Tervita Johannat, kui ta vaatab. Ah, tšau Johanna. Sa nagu nii vaatad, ma tean. Käes on õhtu, kell on 9. Ja nagu, mis päev täna olnud on? Mul tuli hommikuks üks väga ootamatu üritus, kui nii võib öelda. Ja ma isegi tegelikult ei tea, kui palju ma tohin sellest rääkida või kas ma tohin sellest rääkida või mis värk sellega on. Aga ma ei tea, eks homme selgub siis, kas ma saan teile näidata seal midagi või mitte. Tuli teagustama. Su ilma meigite nagu. Seda väga tihti ei näe ju. Miks? No, siin. Ah, tegelikult näeb ikka. Kahju. Ma lootsin üllatada. Polegi varem nii ilus on täna. Tõesti võiks öelda seda küll, jah. Kaamera või? Ikka, jah. Huvitav kaamera. Ma olen ilmke, nagu veebi kaamera. Kelle ma saan? Merlin. Sinu vaa või? See on viidus, et võtta. See on vlogimiseks. Ta teeb seda... No vaatana. Ma saan ka sinu vlogis nüüd siis tole toho. Aga see on nagu GoPro ja siuke seikluskaamera. Ma olis nii lai nurk. Facebooki laive Leopold ei ole. No nii, meik on peal nüüd. Ja... Siit samas filmitega muideks... Ma olin samal ajal, kui Marti siin. Siit samas Eurovisiooni, jah? Eesti laul tähendab. Eesti laulul pool peale. Ah, lähme vaatame, mis on toimub peal nüüd. Väga põnev. Nii ei või vä? Nii üldiselt ei või muidugi. Mul on hea, vaata, mul on pikalt ühte äärde nagu. Ta peab ikka veel. Mul on ka. Aga kolm ongi kõige suurem või? Jaa. Oh. Aa, mis kuus. Ja saati juhi kätte läks. Aga ma nüüd pean filmima, lapin see kamera. Jaa, meil on filmitud ühesõnaga saade. Ja nüüd me hakkame veel filmima, sest et YouTuberid. Aga 21 august siis ühesõnaga ITV-s saate vaadata seda saadet. Eks ma veel annan teile kindlasti teada ka, et... Et tuletan meelde ühesõnaga, millal see eetris läheb. Sõidan siis hetkel Pärnu poole. Hakkasin Tallinnas sõitma, ilus päike paistis ja jumala soe oli. Ja ma arvan, et te näete praegu küll autoakende pealt, et ilus, ilus ilm nagu. Peale siis seda saate salvestust, kus me siis käisime, läksin koju, tegin natukene tööd ja siis panin autole hääled sisse uuesti ja sõidangi nüüd siis Pärnu poole, et juuksuris ära käia. Ma reaalselt sõidangi Pärnusse selleks, et käia ära juuksuris, et siis ma sõidan Tallinnasse tagasi. Ilma update! Ma jõudsin Pärnusse ja päike paistab! Korraks oli reaalselt selline vihm, et ma ei näid nagu mitte midagi. Mul oli veel mingi rekka ees ka ja ma ei saanud möödega sõita ja nagu... See oli päris hull. Mõtlesin, et räägin teiega kiirelt paar sõna juttu enne, kui ma siit nüüd siis juuksurisse jooksen. Ja mis ma tahtsin öelda tegelikult on see, et ma sain tänasest saatesalvestusest teada eile õhtul kell 7. Ja mul oli plaan sõita Pärnusse tegelikult, teha siin päev läbi tööd, käia õhtul juuksuris on ju ja siis tagasi Tallinnasse sõita. Eks siis mul oli tegelikult tavaline tööpäev ette määratud, aga tuli selline sõnum, et mind oodatakse kell 10 siis telesse. Ja mul oli hetkeks päris suur paanika, sest et ma ei olnud sellega arvestanud. Ja ühesõnaga mingid mööda rääkimised olid. Kõik teised teadsid, et ma minema pean. Ma olin ainuke, kes ei teadnud. Aga mul on väga hea meel, et ma nagu lõpuks otsustasin ikkagi näha nii-öelda siis vaeva natukene selle nimel, et ma saaks asjad ümber organiseeritud ja sain täna ikkagi seal salvestusel käia. Ja ma tahtsingi lihtsalt öelda seda, et kui elu pakub teile mingid ägedaid võimalusi, siis võtke sellest kinni. Olenemata siis sellest, et see võib tunduda korraks nagu täiesti nagu hullumeelne ja võimatu ja noh, mis iganes olukord see on ju, et haarake nendest võimalustest kinni, sest et sa ei tea kunagi, millal sul võib veel mingi suuke äge võimalus tulla, sest et ma ei usu, et mul tekib siin veel mingid võimalusi kuhugi saatesse minna, et täna oli tõesti nagu väga lahe. Väga tore oli selliste lahedate poistega nagu Marti ja Martins seal saates koos olla, sest et noh, nagu te kõik teate, siis nad on korralikud naljapoisid, et ma olen suuke tagasihoidlik seal nende kõrval ikkagi. Mul on hetkel tegelikult elus üldse siuke, ma ei oskagi öelda, siuke natukene keeruline seis, sest et ma ei tea päris täpselt, mida ma elult tahan, mida ma tulevikult ootan, mis täpselt saama hakkab. Ja... Aga ma olen selle enda jaoks kindlaks nagu teinud, et kui mingid võimalused tulevad, siis ma pean nendest kinni haarama. Ja ma pean nii-öelda kuulama enda nagu, noh, nii imal kui see ka ei oleks, siis ma pean oma südant kuulama. Ja ma pean ise ära tunnetama, et mida ma tahan ja mis see on.
mis see on, mis mulle annab seda, mis meid õnnelikuks teeb. Okei, see kõlas praegu võibolla väga imelikult, aga igatahes jah. Tehke rohkem seda, mis teid õnnelikuks teeb. On üks väga, väga oluline, väga õige, väga armas lause. Ma ei teagi, kuhu ma oma jutugi jõudan. Tegelikult ma arvan, ma pean juba minema hakkama, sest ma muidu jään juussurisse hiljaks. Aga okei, patari hakkab ka tühjaks saama. Siis laupäev ja olen täna Sarapu kirbukas. Siin selline kirbukas asub juurdeveo 26 ja siin on täna siis Stellaariumi ostupidu ja mina tegin ka siin väike sama boksi ühesõnaga asjadest ja see boks jääb siia alles kuuks ajaks, boks number 262, nii et kes tahab ilma tulla, aga teisel korrusel asub see ja ma näitan teile ka kohe, põhimõtteliselt peate minema kõige lõppu ja siis natukene paremale võidma ja siia vaesse. Seal näin teile veel. Siin on tegelikult veel erinevate inimeste bokse, keda te siit teate. Anita näiteks. Siis on Paljasporgad. Siis on Linda. Tšau! Kes on täpselt minu vastas. Et siin. 262. Nii. Nii et võite ühesõnaga pärast tulla siia shoppama. Mul tulid külalised, kes tõid mulle kohvi. Johanna! Tšau! Tšau! Ma saan kohvi juua. Ma vajasin seda. Kristiina just teatas mulle, et mul olid hambad huulapulgaga koos. Nii et vabandage väga, kui ma enne rääksin teagi niimoodi, et mul olid hambad pruunid. Et jah, juhtub ikka. Anilus kleit, kes tahab? Tahaks, kui kannaks roosat värvi. Või natna, hakkad kannma. Ja vaadake seda ehet hunnikut, mis mul siin on. Näita. See on nii raske. Jaa. Appi. Näete. Et kellel nagu kaelakeedest puudus kodus on siis... Ürituse siis nii-öelda ametlik osa on läbi saanud. Minu asjad jäid igatahes sinna Sarapu kirbukasse. Kõik te siit ei näe enam midagi. Teisel korrusel boks number 262, nii et hinnad on 1-10 eurot ja odavalt on seal siis ühesõnaga saadaval jalanõusid, kaelakeesid, mingid riideid ja suurused on siis SM 36-38 ja jalanõud on 38. Nii et kes tahab piiluma minna, siis olete oodatud sinna ja ma arvan, et ma mingil hetkel võibolla viin sinna veel midagi juurde ka, et kuuks ajaks ühesõnaga on siis need asjad seal veel alles. Võt nii, käes on hiljem ja tulime Männikule, sest et sõbrad mängivad siin discgolfi ja tulime värsket õhke hingama, on nii. Just nii. Mina ikka veel ei saa discgolfi mängida, sest et mu käsi ei luba ja olge mausad, ega ma väga ei kipu ka, sest et ma olin koolis palliviiskes väga kehva, nii et ma ei usu, et ma selles mängus väga palju tugevam oleksin. Hello! Minul on nagu näha siis no make-up pühapäev. Aga siin on üks ilus tüdruk õnneks ka. Kuule, sa polegi olnud mu vlogides ju praegu. Ele! Aga las ma mõtlen, millest see tuleneda võib. Kas sa äkki ei ole mulle helistanud pikka aega? Sina ei ole mulle ka! Ma helistan kohe sulle. Lõpeta! See on alati see, et üks helistab ühte ja teine teist. Sina ei helista mulle! Tegelikult näeme küll, ei ole midagi. Lihtsalt sa oled alles hiljuti hakanud juba vlogima vasti. Jah, peaaegu, kuu aega juba. Lõpuks ometi! Kaua tehtud kaunike. Ja suvel saab korralikult seikluseid jälle teha aina. Ja järgmine nädal saab ju reisi. Kuulme, ma ei olegi sellest siin rääkinud veel nii, et... Aga me tegime just siin pilte, kurikuulus roosa sein jälle. Ma olen ka matchi, aga tegelikult me tegime pigem pilte Kairist. Aga ma sujuvalt panin, et ma tahaks ka ühte pilti saada. Võt nii, aga ega ma... Jah, ma ei oskagi rohkem mingi rääkida. Tahad sa midagi öelda Crazy Raadiole? Crazy Raadio on see vähe? Ma ei teadnudki. Ma ei ole siimane näinud Crazy Raadiot kusjuures. Aga tšau! Käes on esmaspäev. Ja minul jäi eile vlog lõpetamata, sest et igast sündmused tulid peale. Nii et näeme siis juba järgmises vlogis. Olge tublid. Tšau!